Aga ma eriti tõsine mees ei ole, et ma teen sellist lolli nalja omal. Ma olen maalt pärit sealt Puurmani kandist ja seal oli seda, et oli võimalik minna traktoristiks õppima. Aga ma nagu ei tahtnud eriti traktoristiks hakata, siis hakkasin kunstnikuks. Kui ma olin väike poiss, siis ma käisin seal Tartu turul, joonistasin turumutte ja neid oli tegelasi, kes seal ringi jooksid. Sealt on olnud see motiiv iseenesest. Ja seda on ka mul mitme teise pildi peal. Muidugi jah, seda rahva rohkest asja. Vot selle litos on ka, et see tilk tuleb seal pintsli otsast nagu akvarellis seda. Flärtsti sinna maha ja siis sa hakkad käsi ja jalgu. Kus juures juba esimesest tilgast saad aru, kas see tuleb nüüd mees või naine. Kas ta on naiselik tilk või on meelik tilk. Et siis sa teed talle õlad, seda sa paned mingi käes. Maalikunstis on see värvivalik on natuke lihtsam. Et sa võid küll segada selle valmis. Vaata siin trükivärvidega segatakse see värv valmis ja siis panakse sinna peale ja siis ta on lõplikult olemas. Aga maalikunstis on seda, et sa võid seal pärast veel nühkida seal lõuendi peal teda edasi teed, et mingit asja sisse panna sinna. Vot selle asja puhul on ka, et tekiks mingi liikumine. Et kui sa vaatad teda ühte nurka ja teise nurka, et siis nagu üks voog läheb sinna, teine voog läheb sinna, et ei tekiks mingit staatilist sellist elementi sinna sisse. Inimesed jooksevad. Edasi tagasi teevad oma asju. Mõni on selline mõtisklev ka. Sellist pilti nägite te viimati võib-olla Tartu Raekoja platsis 93. aastal. Siuke asi toimus seal iga öösel. Oli Raekoja platsis selline tohutu murd rahvast ja täis. Aga need ajad on nüüd möödanik. Kuldsed 90-ndad ei tule enam kunagi tagasi. Seal on üks inimust valge lipuga mees jookseb ringi seal. Aga selle peab üles otsima. Vabadus ja Eesti vabadus on minu jaoks üks ja sama asi.